Sekarang jadi bahan-bahan yang kalian butuhkan ada gunting, tang, dan juga clear keitetnya. Dan jangan lupa kalian butuh baut, rantai biji, dan juga foto favorit member kalian yang sudah di print ya. Kemudian fotonya dipotong dan disesuaikan dengan ukuran clear keitetnya. Setelah itu cabut pengait lama dan masukkan foto member favorit kalian ke dalam clear keitet. Semuanya dimasukkan, kalian bisa ganti dengan rantai biji untuk bagian aksesoris. Dan juga kalian butuh baut dan beberapa aksesoris tambahan untuk di bagian bawah. Setelah semua aksesoris sudah terpasang, jadi deh, kalian bisa langsung masukkan ke dalam plastik tag.